Tsie kekhrü mhatho Reverend Father Doctor Pezalhouko George Rino, Spiritual Director ATYA, puo bu puotei selietuo. Nko sokhrieu mu krütako bu kier grotto kekhrüu chülietuo, siro Father George bu phir ribbon pethepie se, nko kehou thau nu le zashü di nko le tsü le kepeza di kehou nu ba do tsü tha ro, u sokhrieko krütako khorlie ro la kepeza lalietuo. Keshü süzo di nko hati valie di Father bu thejau puoteiu seshü di nko dodzü di kehou tha nu lietuo. Puo, mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nu, amen. Hieko Khrista tuoyakezha kekhrie Kepenuopfü, no puotei kekreikecüko nu hieko la, hieko bu nu n ze keseliekevi, n rüsuoliekevi khashüyakecü la kethezie pie n tsüyawe. Tsie bavüdo hanu rei hieko haki hanu kengu lalie sidi, kerüsuoki hau khapie n tsüshüzhie, n bu chü kemesashü nu n ki hieko mezhie melozhiewe. Chü kemesashü sidi hieko bu nu hanu lerkecü geinu n theja rei ngulie, n kele rei silie mu n kitsa di hieko neikoyakecü themia chülieketuo la, japie hieko pete tsüshü mu hieko kerüsuoki ha rei chü kemesashücie di, n Kemesa Ruopfü ketsepie chüshücie di n ki hieko mezhie melozhiewe. Jisu hieko rhakelie za nu puo ki theja mu kekhro chashüyawe. Puo, Nuo mu Kemesa Ruopfü za nu, amen. A cie, Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nu, Angami Catholic Khriesarü Krodi kehou va 33-u mu teicie 50 nie kerüsuoki hau phulieshüyawe. Nai, taikhan la rasta toh na, yate notun rasta na. Pala kezie, nko cidi delegatesko rüli keshü süzo di nko ler theba nu ba phre ro vituo. New gate na. Aji bar. Aji rasta toh video. Tate aram. Apni jabo kya? Nko, tsie, kepekhro nu nko grotto-u, kekhrü mhatho-u chü thazhü la, choirko bu tsali puo kenie chü di nko kehou va pele.